Hai guys, aku punya rekomendasi produk bagus nih buat bunda atau buat anak di rumah. Ini adalah terapi uap nebulizer. Kalau anak lagi sakit, batuk, pilek, bisa pakai ini. Buat yang punya asma juga bisa pakai ini. Saat pembelian sudah dapat masker anak, masker dewasa, mouthpiece, nebu kit, selang, dan ada tas penyimpanan. Jadi lebih mudah dan praktis disimpan. Cara pakainya mudah, tinggal beli obat di apotik. Perawatannya cepat, bisa digunakan untuk semua usia, anak, dewasa, dan juga lansia. Yang mau produknya boleh cek keranjang kuningnya.